Cuando Paquita Cañada cruzó el umbral de aquella puerta, poco podía imaginar que la boda de la que estaba huyendo escribiría con sangre su historia en las páginas de la literatura española. Y mucho menos que 80 años después, el silencio siguiese cubriendo con su manto oscuro la memoria de aquella tragedia. Estaba muy lejos de saber que la huida que había emprendido la llevaría a protagonizar una de las obras cumbres del teatro español del siglo XX. Las bodas de sangre no son sino la huida de Paquita Cañada con el hombre que amaba el día de su boda con otro. El amor y la traición, la tradición y el instinto, el honor y la muerte se conjugaron aquella noche con Luna. En un cruce de caminos, agazapada detrás de unas palmas, la muerte se abalanzó sobre ellos. Paco Monte recibió 3 tiros fatales y Paquita Cañada sobrevivió de milagro a manos de la mujer que intentó estrangularlo. Las veleidades de una mujer desarrollan una sangrienta tragedia que cuesta la vida a un hombre, titulaba en portada el diario de Almería 2 días después de la noche de los autos. Y procedía a explicar los rocambolescos detalles de un crimen que de nuevo nos viene a constatar que la realidad va casi siempre más allá de lo que alcanza la imaginación. A unos 7 kilómetros del portijo del fraile, en el camino de la Serrata, hay un muro con una cruz de cal pintada sobre unas piedras. Allí murió Paco Montes. Cuentan que cuando ella despertó, pedía también a gritos que le dieran un tiro de gracia. 3 tiros acabaron con la vida de Paco Montes, primo hermano de la novia. Sí, José Pérez arrebató la escopeta. El muro se ha ido colmando a golpe de plegarias. Los caminantes hacen un alto en el camino, rezan y arrojan una piedra al suelo. Han pasado 80 años y los testigos reales de aquella tragedia siguen guardando silencio, aunque la historia sigue viva entre los campos de Níjar, como otras muchas similares, en ciudades y pueblos de todo el mundo. Aún hoy, una mujer capaz de romper las normas y decidir sobre su propio destino se arriesga a ser condenada al desprecio, a la desesperación o incluso a la muerte. Con lo que estoy volviendo loco, me siento solo y voy nombrándote. Ya le cuento mi pena. Ya. Todos están muertos. Mis lágrimas vendrán cuando esté sola. De las plantas de los pies, de mis raíces, y serán más ardientes que la sangre. Las lágrimas de los otros
Son lágrimas de los ojos, nada más. Aquí voy a estar. Y tranquila. Lo contaré todo. Ella se fue con el otro el día de la boda. Por eso mi hijo es ya un plantado de flores en casa. No, no. No tuvo la culpa, ¿no? Dice, y yo tampoco. Algunos piensan que cualquier mujer podría haber hecho lo mismo. Se equivocan. La culpa es de la tierra y de ese olor que le sale de los pechos y las trenzas. No dormiré sin que me aterre la escopeta o el cuchillo. Aún no. ¡Madre! ¡Madre! Me voy a la viña. Deme la navaja. ¿Para qué? Voy a comer uvas. Necesitaré cortarlas. ¿Recuerda lo que le dije sobre pedir a la novia? Creo que ya va siendo hora. Y no se ponga triste, que usted se viene a vivir con nosotros. ¿Le parece bien el domingo? Sí, hijo. Sí, el domingo. Pero no lleves la navaja. Malditas sean todas. Y el bribón que las inventó. Y malditas las escopetas, los cuchillos, hasta el más pequeño. Todo lo que pueda cortar la vida de un hombre. Un hombre hermoso. Con su flor en la boca. Que sale a las viñas y o va a los olivos porque son de él. Y ese hombre no vuelve. O si vuelve, es para ponerle encima un plato de sal gorda. Para que no se hinche. Hijo, no sé cómo te atreves a llevar una navaja a tu cuerpo. Ni cómo yo dejo a la serpiente dentro del cajón. 100 años que viviera no hablaría de otra cosa. A primero tu padre. As, me olía a clavel. Lo disfruté 3 años. Escasos. Luego tu hermano. Dime, hijo, ¿es justo que una navaja o un cuchillo puedan acabar con la vida de un ser humano que es un toro? No. No callaré nunca. Nunca. Pasan los meses, la desesperación me pica en los ojos, oye, y hasta las puntas del pelo. Dime, hijo, ¿me puede alguien traer a tu padre? ¿Y a tu hermano? Luego el presidio, está el presidio. ¿Qué es eso, hijo? Allí fuman, allí cantan, allí beben. Y mis muertos sin hablar hechos polvo, llenos de hierba. Y los matadores en presidio. Frescos. Viendo los montes. Si no, no te irías ahora al arroyo. Y juntas, si las dos, bordaríamos cenefas de perritos de lana. No, ¿cómo voy a ir a las viñas? No me hablar. ¿Qué? ¿Me ibas a meter debajo de los pámpanos? Tu padre sí que me metía, eso es buena casta.
Tu abuelo dejó un hijo en cada esquina. Eso me gusta. Los hombres, hombres. El trigo. Trigo. Hijo. Hijo, esa muchacha. Sí, con la que te vas a casar. Es buena. Es buena, hijo, sí. Amas a su padre. Cose sus faldas. Trabajadora, pero... ¿Por qué cuando la nombro siento como si me diesen con una pedrada en la frente? Sé que son tonterías, hijo. Es que... Me quedo sola. No te tengo más que a ti. Y siento que te vayas. Hijo. Hijo. Hijo, esa novia. Sí. Esa novia que tuvo. Dime, no era. No era de los Félix. Maldita su sangre. Bueno, esa es agua pasada, sí. Sí, sí. No, pero. Ella tuvo un novio. No. Bueno, no, ¿le tuvo o no le tuvo? Yo no miré a nadie, miré a tu padre cuando lo mataron. Miré a la pared enfrente. Una mujer con un hombre. Y ya está. Malditos matadores. Maldita su sangre. Ay. Hijo, sí, es agua. Es agua pasada. Claro, mi niño. Le pediré el domingo. Habrá boda, papá, por todo lo alto, que para eso eres lo único que tengo. Thank you.
Es el castigo más grande que nos podemos echar encima. Dime, ¿de qué me sirve a mí el orgullo y el no mirarte? De nada. Si acaso para echarme más fuego encima. ¡Despierte la novia! ¡La mañana de la boda! Sea la última vez. Mi amor.
llegar, a ti déjate, danse su mugi, ella te écouté, ya te puiré, les mois de venir, l'ombre de tu nombre, l'ombre de ta main, l'ombre de ton chien, ne. Escaparse.
La luna deja un cuchillo abandonado en el aire, que siendo acecho de plomo, quiere ser dolor de sangre. Déjame entrar, déjame. Vengo helada por paredes de cristales, abrid tejados y pechos donde pueda calentarme. Tengo frío, mis cenizas de soñolientos metales buscan la cresta del fuego por los montes y las calles. Dejadme entrar, mi anega, manega fría y dura, el agua de los estanques, porque esta noche tendrán mis mejillas dulce sangre y los juncos agrupados pies de aire. ¡No haya sombra ni emboscada que no puedan escaparse, que quiero entrar en un pecho para poder calentarme, un corazón para mi caliente, caliente, que se derrame por los montes de mi pecho! ¡Dejadme entrar! ¡Dejadme! ¿Quién se oculta? No podrán escaparse. Yo haré lucir al caballo una fiebre de diamante. Ya se acercan. Así. Se acercan. El rumor del río apagará con el rumor de troncos. El desgarrado vuelo de los gritos. Aquí ha de ser. Y pronto se abren los cofres. Y los hilos blancos aguardan por el suelo de la escoba. Los cuerpos redondos. Con el cuerpo herido. Ya se acercan. Perseguidores por la cañada, los perseguidos por el río, el aire va llegando duro, con doble filo. Pero que tarde mucho en morir. Mira, que ya mis valles de ceniza despiertan en ansia de este fuego, de este fuego, de esta pasión de sangre adormecida. ¡Dejad! ¡Silencio! ¡Silencio! ¡Mucha luz! ¡Mucha luz! ¡No pueden escaparse! ¡Silencio! ¡Aquí es! ¡Aquí es! ¡Aquí! ¡No! ¡No, no, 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 no! ¡No soporto tanta violencia! ¡La muerte no es sublime, Federico! Dame un mismo morir un 19 de agosto que un 11 de septiembre, porque siempre queda la misma habitación vacía como olor a viejo. Eso es lo que... El asiervo descuelga el teléfono y le dices: ya tengo el argumento del nuevo drama. Pero es tu muerte la que va sobre los relojes andando hacia atrás. No tiene glamour, Federico. Es vulgar, es sórdida, es polvo en la cuneta, es desamor, es cuchillo. Es cuchillo de hielo que se derrite al penetrar en la carne. ¡Eso es lo que es! Paquita Cañada no era una novia hermosa. Era desgarbada y coja. Por una paliza que le dio su padre a los 3 años, la crujió, como se decía entonces. No puedo con tanto dolor. Te leo y te siento y te amo. Pero la muerte es sucia, Federico. La violencia es siempre un fraude. La luna, maldita luna, maldita. Dime, ¿por qué gana la luna la fragua? ¡Dímelo! Yo quiero la luna de los enamorados, no la de los verdugos. Lo que en otros no envidiaban, ya lo envidiaban en ti. Aún se queman iglesias, Federico. ¿Sí? Se incendian sinagogas y mezquitas y mujeres, y también por dentro y por fuera. Y no es poesía esta fea realidad. Es barbarie, ¿sabes? Es una licencia poética que mata entrañas, que quiebra huesos y te deja ciega y muda de estupor. Eso es lo que es. Cuando el amor y la muerte se mezclan, no pueden ser bellos, y tú lo sabes. Tú lo sabes.
hombre, le dice a su exnovia, te mataré el día de tu boda si no lo hago antes. Y lo hizo, pero no en 1928, sino en el 2008, a pocos kilómetros del pueblo que te inspiró esta tragedia. Han pasado 80 años y aún seguimos todos respirando la misma mierda. Y ahora hoy aquí yo, una mujer, dos hombres, puñal y desafío, ante la morbosa mirada de la luna. ¡Maldita luna! Siempre vistiendo de gala un ritual de muerte. ¿Y yo? Sintiendo como yerma, cuando dice lo mío es un dolor que ya no está en las carnes. ¿Y tú qué? Diciendo no me hagas lorquismos. ¿Qué? Que tengo una voz demasiado temblorosa. Necesitas una voz más joven, más fresca. Un ritmo más vivo, más arrebatado. Se acabó el lorquismo. Que no te haga lorquismo. Pero es tu muerte la que va sobre los relojes andando hacia atrás. ¡Te has muerto! ¿Me oyes, Federico? ¡Te has muerto! Sí, y todavía se te ve perturbado, inocente, preguntándote si es cierto. ¡Te has muerto! Sin irismo, sin un coro que te eleve por encima de la luna. ¡Maldita luna! Siempre iluminando fría la escena de la carne cercenada. ¡Ah! Se acabó. ¿Se acabó el orquismo? ¿Qué? ¿Que el teatro es algo muy serio? Sí. ¿Que es cosa de poetas? ¿Que sin sentido dramático no hay teatro? Sí. ¿Que el pueblo sabe mucho de eso? Sí. Tú también lo supiste. Eran las 5 de la tarde. Eran las 5 en punto de la tarde cuando los verdugos te buscaron en casa de los Rosales y acabaron de un zarpazo con esa pequeña brinda de libertad. Eso es. Tita, todos estamos en guerra contra todos. La autoridad, el deber, la llamada de la sangre, el alma, el sexo, Wall Street. Es sucio ver la carne derramada. Es televisivamente obsceno. Todavía recuerdo tu corazón flotando en el aire, como ese niño ahogado en las aguas desiertas de una tarde lenta. Y no es bello, ni sublime, ni nada que se le parezca. وقال انا الانزار وبيعان كنت مصاب
jungla tan harkum, nemia kun katilan, kana tehtehlen, jemia kun kana sautan, ja taueis, järki ala adaraja kantindo, wahau alan, siya pahtun, iyan hawa, de Paco Montes, esa muerte que nos acompaña desde el alba hasta el día, insomne, sorda, como un viejo remordimiento o un absurdo defecto. Tus ojos serán una palabra inútil, un grito ya callado. Así los ves cada mañana, cuando te inclinas ante el espejo. ¡Oh, cara esperanza! Ese día sabremos que eres la vida y eres la nada. Para todos tiene la muerte una mirada, con forma de machete, de bala, de napal, o hecha de golpes, de laciones, de asalto callejero o terrorismo. Pero vendrá y tendrá nuestros ojos. Será como dejar un vicio, como ver asomar en el espejo un rostro ya muerto, como escuchar un labio ya cerrado y mudo. Descenderemos al abismo.
Madeja. Madeja. ¿Qué quieres hacer? Jazmín de vestido. Cristal de papel. Nacer a las 4. Morir a las 10. Madeja, Madeja. ¿Fuisteis a la boda? Sí, también fui yo. Madeja, ¿qué pasó por los tallos de la viña? ¿Qué pasó por el ramo de la oliva? ¿Qué pasó? Que nadie volvió. ¿Fuisteis a la boda? Sí, también fui yo. Madeja, Madeja, ¿qué quieres decir? ¿Heridas de cera? ¿Dolor de arrayán? ¿Dormir la mañana de noche en lar? Sin habla, novio carmesí. Por la muda orilla, tendidos los vi, el hilo hasta aquí, cubiertos de barro, lo siento venir. Paños de marfil, cuerpos estirados. Casada. Tengo que no reconocerte para no clavarte los dientes en tu cuello. Está ahí, llorando y yo quieta, sin arrancarle los ojos. Oh, no, no me entiendo. ¿Será que no quería a mi hijo? ¿Y tu honra? ¿Dónde está tu honra? ¿Qué quieres que sepa? ¿Que estás loca? ¿Que estás limpia? ¿Que te pueden enterrar sin que ningún hombre se haya mirado en la blancura de tus pechos? ¿Qué me importa eso a mí? ¿Te fuiste con el otro, no? ¿Que yo también me hubiera ido? Calla, calla, calla. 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 El otro era un río oscuro, lleno de ramas, que acercaba a ti su rumor de juncos, su cantar entre dientes. Y mi hijo era un poquito de agua, el que tú esperabas, hijo, salud, tierra. Te mandaba cientos de pájaros que te impedían andar, que llenaban de escarcha tus heridas de pobre mujer, de muchacha acariciada por el fuego. No, tú no tienes la culpa. Y yo tampoco.
La culpa es de esta tierra de hombres machos por los siglos de los siglos. ¿Qué me importa nada de eso a mí ahora? ¡Benditos sean los trigos! Porque mis hijos están debajo de ellos. ¡Bendita sea la lluvia! Porque moja la cara de los muertos. Y el miedo a la baja de los índices de popularidad
y las reformas del Código Penal, y los tratados del libre comercio, y las leyes de punto final, y las banderas a media asta, y qué sé yo lo que vendrá. Terribles. No quiero llantos en esta casa. Vuestras lágrimas son lágrimas de los ojos, nada más, nada más. Las mías vendrán cuando esté sola. De las plantas de los pies, de mis raíces, serán más ardientes. Medianoche dormiré sin que me aterren la escopeta o el cuchillo. Otras madres mirarán por las ventanas para ver el rostro de sus hijos. Yo no. Yo haré con mi sueño una fría paloma de marfil que vuele por el campo santo. No, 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 campo santo, no. Lecho de tierra, cama que los cobija y los mece por el viento. La tierra y yo, mi llanto. Días terribles. He de estar serena. No quiero que me vean tan pobre. Tan pobre. Una mujer que no tiene siquiera un hijo que poderse llevar a los labios. Thank you.